Ramazan'da uzun süren açlık sonrası iftar saati geldiğinde yemeklerin hızlıca ve çokça yenmesi bir takım mide problemlerini tetikler, reflü gibi. Reflü de öksürüğün en sık sebebidir. Mevcut öksürüğü artırır veya öksürük şikayetlerine sebep olabilir. Özellikle astım ve kronik bronşitli hastalarımıza nefes darlığı şikayetlerinde artmaya sebep olabilir. Midenin aşırı derecede dolması. O yüzden lütfen yemek yerken biraz aralıklı ve yavaş yavaş yemeği tercih ederseniz sizin için çok daha sağlıklı ve iyi olacaktır. Hoşça kalın.